Deputadu Fretilin lamenta ho deklarasaun Xiao Tou nian ne'ebé hateten negosiante xinés bele halo negósiu to'o iha suku sira. Deputadu husi bankada Fretilin Oscar Lima hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho notísia ne'ebé fó sai katak governu sei la bandu xinés sira atu halo negósiu to'o iha suku. Nune'e deputadu Oscar Lima lamenta ho kritika deklarasaun ne'e no husu governu tenke fó prioridade liu ba setór privadu nasionál. Setór nia preokupasaun tenke preokupa ninia setór privadu nasionál ne'ebé mak Primeiru-Ministru rasik sei preokupa hela dehan atu kapasita setór privadu nasionál. Ne'e setór dukur. Ha'u-nia maluk Kaladi ne'e dukur. Ne'ebé ha'u hatete. Ha'u hanoin lae. Ha'u protesta ne'e, ami barak ona protesta, la'ós ha'u de'it. Hosi parte governu nian rasik, deputadu hosi parte governu nian rasik, ko'alia kona-ba Xina sira loke iha Timor ne'e barak demasiadu ona. I ha'u hatete, se ita fó hotu oportunidade, to'o dapur hotu ita fó hotu ba ema makaer, sé mak atu fó han ita-nia ema sira-ne'e aban-bainrua? Ida fila fali. Ita-nia osan mina nian atu besik hotu ona. Se ita la prepara setór privadu para pelumenus mínimu 500 ou 1000 pessoas riku netik médiu, ki'ik, mós la buat ida, mas tenke setór privadu duni iha para bele fó fali servisu ba ema seluk, se lae, labele. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Xiao Tou, deklara governu sei la bandu xineza sira atu hala'o atividade ekonómika iha munisípiu to'o suku no aldeia sira iha territóriu nasionál, se nia bá ho valór boot bele ajuda joven sira iha suku laran atu hetan servisu hotu, importante maka negosiante sira loke loja ida labele okupa fali espasu públiku, hodi taka fali dalan ba ema nia movimentu. Adriano Verdial, Celina Lopes, GMN.